5.000, Pak. Urang gilo buek cek, Pak. Tak tahu deh, Pak, beko kan ibu bekerejo. Iya, iya. Tukang ai baduonyo. Apa gaya jadi wartawan lah. Pado awak ka Bukittinggi, elok lah diagiah urang siko pitih. Lah pandai turun jauah nah. Bisa turun. Ah, mau tas sana lagi. Tayu ni dulu. Untuk baju hari ni, kok pado bayia pajak tu. Kalau sanang, salam. Ah, foto-foto. Pambangunan urang di sabalah mah mungkin mambuek jambatan kan tu makanya. Lah. Di ma kini, Ibu? Ha, kini di ma? Kini ko di ma namonyo ko? Di Bonjo. Bonjo. Ha. Di